Horas ma dihita saluhutna. Omati kinahita marsiajar sekolah sahabat. Doho jupang musai hita di program Beta Hita Marsiajar Sekolah Sahabat. Persejaran sekolah sahabat tuna magodang triwulan 2 2010 sia. Sahak mahita tu persejaran 10 sada. Ima di hari Kamis 10 Juni 2010 sia. Ima marlujong di abad 20 sada. Di pandohan ni Bibel, na isuraton ni sahalak na marguar si Eugene Peterson, na manggunahon hata mesek, ima hata barita. Laho patorakon, manang mangalew pangetusyot tihita, ima barita nauli. Di hataon di Bibel taringot tu Jesus, ima sada barita nauli. Nasitong na tung masay dia porluon portibion ditiki sahat rodi saunario. Rumah tangga ni halak Kristen di jodo membagion barita nauli hobar tu adat hasomalan na adong dinasida. Songo dia mahita manipulon taringot tu barita nauli. Molo tak jaha piga-piga ayat lahu manghiuton, lahu manggunahon barita nauli dihita. Nah tersurat me di buku Matius 20 lalu ayat 5 rodi pitu, dohot Yohanes tolu ayat 10, dohot Rom sada ayat 10, dohot ayat 10 pitu, dohot sada Korin 2 ayat 2. Dohot musai bibeli manurato di 2 Korin 5 ayat 10 lalu rodi ayat 20 sada. Sada barita na parjulu sahali nama bahen akka sisiani marlojong laho marbarita nauli ima ditiki haheun ni Jesus. Tuhita saluhutna. Rumah tangga Kristen sadarion marsada laho barisan ni akka parlujongi laho mabaritahon nunga hehe sibalua songon na didoknai. Matius 20 lalu ayat itu. Hasitongan ni haheun nai nama bain saluhutna aha na dihataun ni Jesus taringot tu dirina sendiri boy doi dihaporsiai ima taringot debata nang holong na tu akka saluhut jolma pardosa. Taringot tu akka panubusan ni jala taringot tu jaminan ni parnguluan na manotongi marhite-hite haporsiaon tu Jesus. Marhiras ni roha tu barita naulii di pabotohon bibelido taringot tu pakorhon ni barita nauli. Parnguluan ni akka panghiuton ni Jesusi na parjului. Dibuka nasida do di bagasan ni nasida laho mangguruhon bibeli. Martangiang do nasida jalarap marsi panganon. Marbagi hepeng dohot akana asing dope. Jalarap marsi jagaan do nasida. Nasada dohot akana asing. Dihita saluhutna. Saluhut do rumah tanggai marbarita nauli. Nagabis halak naso martias do halaki. Dang. Adong do perbedaan nang dohot perselisian namasa di akka sisiani? Adong. Alai tumbuh hama. Gabe dang na maribar situtu do akka panghiut ni Kristuson ujui. Di hati dakon nasida do haperluan ni nasida maradopon Tuhani nang dihapor parsaoran nasida dohot akan asing. Dipatudu nasida do hasadaun nang dohot dos ni roha di bagasan di nasida dohot di gereja. Laho manggonopi tangyang ni Jesusi na di Getsemani
Bulu tajaha mai di Yohanes 10 ayat 20 rodi ayat 27. Mardongan habarean yoni. Gabi sada saksi do dinasida tu akka halak naso porsiai. Di seaud do nasida dirina holan laho marbarita nauli tu halak naso porsiai. Jadi dihita saluhutna. Ikum mahita songon nasidai. Sahat tutiki sadarion. Ikonido sada pamikirion dihita. Laho ula onotta. Ima ulahon laho manogion tu habadiauni. Todii masiol laho mabongoti rohani jolmai. Asa barita naulii. Asa dibagasa rohata. Sarupa dohot hatani Tuhani. Jaladang adong naboi mangabati. Hamu baon. Dia do na perlu di leon roham di rumah tanggam. Naboi gabe sada tada nadumenggan asa boi hita sahalak manang sadaripe naboi dipakai Tuhan laho marbarita nauli. Songonima parsejarata di bagasan sadariong horasma dihita salhutna. Horas.